Dodaj i podają nam 5x do kwadratu plus 8x minus 3 plus 2x do kwadratu minus 7x plus 13x. Możemy do tego podejść jak do dodawania dwóch wielomianów. W zasadzie ta druga część wielomianu może być od razu uproszczona. Mamy tutaj dwa wyrazy podobne, ale to nie jest x do kwadratu. W tym wielomianie nie ma drugiego x do kwadratu, ale mamy ujemny wyraz minus 7x, a później mamy dodatni wyraz 13x. Możemy zatem dodać te dwa wyrazy. Ile to jest minus 7x dodać 13x, albo ile to jest 13x minus 7x. 13x minus 7x. To będzie po prostu 6, czyli to będzie 6x. I mamy tu jeszcze 2x do kwadratu, 2x kwadrat, więc 2x kwadrat. A zatem ten wielomian uprościliśmy do 2x kwadrat plus 6x i chcemy go dodać do tego wielomianu u góry. Zapiszę ten wielomian pod tym wielomianem i podkreślę wyrazy podobne, czyli wyrazy, które mają te same zmienne podniesione do tej samej potęgi. A zatem mamy x podniesione do potęgi drugiej i x podniesione do potęgi drugiej, a więc zapiszmy tutaj 5x kwadrat. Mamy x podniesione do potęgi pierwszej, mamy x podniesione do potęgi pierwszej, więc zapiszmy tutaj 8x w tym pierwszym, żółtym wielomianie nie mamy żadnych wyrazów stałych. Nie mamy tutaj niczego podniesionego do potęgi 0. Żadnych wyrazów stałych. Ale tutaj mamy, więc zapiszmy tylko minus 3. Teraz możemy dodać do siebie obydwa wielomiany. Mamy 2x kwadrat plus 5x kwadrat, a to jest, jeśli mamy 2 i dodamy do tego 5, to mamy 7. A więc mamy 7x kwadrat i dodajemy do tego... Jeśli mamy 6 i dodamy do tego 8, to uzyskamy 14. Jeśli mamy 6x i dodamy do tego 8x, to otrzymamy 14x. Tutaj nie mamy nic, a jeśli dodamy nic do minus 3, to będziemy mieli, będziemy mieli po prostu minus 3. A zatem to się upraszcza. Dodaliśmy te dwa wielomiany i otrzymaliśmy 7x kwadrat plus 14x minus... free.